Livi lakhe liyawukuma kuze kube bazalwane. So masiphetse lelivi lakhe angeke salahleka, siyawuphila le mpilo lengunaphakadze nathi because we've got the word of God in our hearts. Silimitile, saligwinya, salenda, saphila ngalo bazalwane. So kahle kahle, let us live our life sati kahle ukuthi la siyendlula, siyendlula. Don't find yourself fighting battles that you're not meant to fight on this world. Don't find yourself being committed on things letawuphelela la, tikushiye ungasakhoni ukufinyelela Baba ezulwini. Our life is very important in God. Usidale wasibeka emhlabeni ukuthi sikhone yena because he is our God. That is why wasenda saba ngumfanekiso wakhe. So akumele sibe confused kwangathi our life has got no purpose, kwangathi asati ukuthi sibhekephi. No, we still have a God, we still have a Father who cares about us. But the problem we have as bantu balo mhlaba, siphila kwangathi siphelela la mhlabeni. We spend our lives as if nothing matters, as if nothing, like yonke into iphelela la. Once we are dead, nothing, kuphelile. Kufuna sikhumbule ukuthi le mpilo lesiyiphilako siyendlula, sinelikhaya ngaphesheya. Sho njalo ingoma, "Khaya lami lihlehle ngaphesheya kwethu ngale." Sinelikhaya, siyombona uJesu ngale. Uma sakulungiselela kahle la emhlabeni, sitilungiselele kahle la sisaphila la, sikhonte uNkulunkulu ngekuqonda konke bazalwane, ngenhlitiyo nangemoya nangengqondo yethu konke, sikhonte uNkulunkulu, simdumise and meditate on his word, ngeke safika bazalwane, because impilo is what God wants, akusiyo ukuthi sinesifunayo, because you may find yourself usufuna something else that is going to kill you. But uNkulunkulu ngiyeka kadinga ukuthi indlela kufuna ihambe la, indlela kufuna ihambe la, indlela kufuna ibhekele. So asiphile impilo yethu sicabanga ukuthi asiphelele, asipheleli la, asibo bala futhi siyendlula, sibekele ikhaya lethu ngaphesheya kwethu ngale. Let us stop these things of arguing about the word of God. Let us preach the word of God. Let us preach the word of God. Sikhulume kuNkulunkulu kithi bazalwane, because uNkulunkulu kufuna vele lakithi. Indlela lesenta ngayo kufuna ivete kuNkulunkulu ukuthi naku kithi sisemhlabeni, sivume ukuba mathuluzi ekusebenziswa nguNkulunkulu. Kuningi bazalwane lokwentekayo. This is social media, the way lekwenteka ngakhona, ubona kahle ukuthi lo muntu lo is making content for money, lo muntu lo is making content for ukugceka livi laNkulunkulu. This is an agent of the devil. This is wonke umuntu ungena nge-purpose yakhe, but at the end kufuna sathi kusasiphelele bazalwane, ukuthi akusita ngani to gain all those things nofuna gain ube ungafinyeleli kuNkulunkulu. Ukuthi akusita ngani, ukuthi akusita ngani to be happy here and cry after life? It won't help you, it won't help you. Christianity is not as difficult as people bayibeka bazalwane. Inhlitiyo kuphela nengqondo yakho. As much as you can commit yourselves etintweni takaSathane, you can commit yourselves etintweni taNkulunkulu, because the devil knows very well ukuthi if you live for God utaba nempilo lekubona phakathi. That is why he tries by all means to extract in everything you do and give you shortcuts and give you all the pleasures of this world. And when you think you have made it in life, no. Making it in life is to repent and accept Christ as your Lord and Savior. Umati ukuthi uNkulunkulu ungubani, umati ukuthi uNkulunkulu uyini kuwe. Let us shape our lives. Let us make our lives ready for Christ. Let us stand our life in the right position to win Christ. uNkulunkulu nguye yedwa lo ngumhlengi wabantu, futhi nguye yedwa abantu, phindze futhi nguye yedwa lokhulula abantu, because ngikhuluma kanjena nje because I know very well sibambekile. I'm not perfect. I cannot guarantee myself as I'm going to see God, but each and every day I try by all means to come closer to him. So he is the one who does all the job. The only thing, you just come to him. We are not here forever. We are not here forever. Asikulahleni konke lokubuka kububi phambi kwaSimakadze. Konke. Konke. Konke lokubukeka kukubi phambi kwaSimakadze asikulahleni. Let us be, bring ourselves silahlele kuye. Uyasimukela kuye bazalwane. Uyasimukela. Uthando lwakhe utaluva sofike kuye. Not what people preach, not what other people think. Come to him yourself and feel the love of God. Come to him yourself and feel him and feel the touch from God. He is powerful, bazalwane. So, njengoba nje ngisho bazalwane, today I'm just talking with everyone. Ungumzalwane awusimzalwane, usindisiwe awukasindziswa. Angeke sihlale la emhlabeni la kuze kube ngunaphakadze bazalwane. Noma sifa, noma sifa akusho sekuphelele ngathi. Ungayengeki kwangathi uma ufa sekuphelile, if you had money sekuphelile, impilo seyimile. Impilo iyachubeka ngale. Iyaqhubeka impilo. Uma ngabe you're working for the devil here, you will continue that side and you will cry for the rest of your life. You need to choose life now. Usaphila emhlabeni. Decide now usesengala komhlaba. Find the right way. Kuze ngingenta njani impilo yami ibe dvute naNkulunkulu. There are still bantu labakhona kukhonta uNkulunkulu ngeliciniso. Noma ngabe kuthiwa kude lamatiko, you know uNkulunkulu has got his own ways ekonta tinto. uNkulunkulu. uNkulunkulu unendlela yakhe yekonta tinto. You can come to him even right now crying on your own. Ungamboni ungaboni lutho lakwendile. Ungaboni lutho nje ungathi lutho nangaye but just because you have heard ukuthi le mpilo lesiyiphilako ayi I see her forever here. We've got life after that. He can accept you just as you are. He can teach you his word. Noma ngabe kude utakufundisa, uNkulunkulu can do that. That is how God works. uNkulunkulu akayisweli indlela yekwenta into uma sabona ukuthi kunemphefumulo okhathazekile. Akayisweli indlela yekwenta. Kungasuka umuntu noma nganguphi ete kuwe to reach to you sent by God. The only thing is the will to do so. Is the will to do so, bazalwane. I wish so much that we can try by all means to come to Christ such that because indlela kwenteka ngayo bazalwane noma ungafika kuNkulunkulu siba nenkinga when we backslide. You don't see that you are backsliding right now. Ubona once so uhambe isigaba lesithe ukuthi no, I have messed up already. Sometimes you give up ukuthi ah sengidawubona next week esontweni, sengidawubona I'll pray tomorrow. That is the works of the devil. The only thing masukubona ukuthi now sekonakele, stand up for your life because you don't know about tomorrow. You don't know anything. LikuNkulunkulu likusasa lethu bazalwane. uNkulunkulu nguye lowati konke ngetimpilo tethu, nguye lowati konke ngelikusasa lethu. So let us dedicate ourselves to Christ fully bazalwane and forget about everything that we think can make us happy in this world, because the pleasures of this world, I don't think they can take you to heaven. The only thing that will take you to heaven is to live for Christ. Angeke sibe la emhlabeni forever. Asihlangane bazalwane. Thank you so much. Let us meet on our next session. I'm hoping to be doing live sessions bazalwane, whereby we need to pray. We need to pray for each other. We need to empower each other with the word of God. In Jesus' name.